el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Como la lechuza, y como el perrito, y como la ovejita, y como la gallinita, y como la vaquita, y como el cerdito. ¿Qué hacen? Hacen, hacen, hacen. Sushi,